Ih, dada-dada dulu di balkon. Ya. Jumpa fans dulu. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.